tē ani nei te tāvini, ʻia tuʻu iāna e rāpae, nō te mea nā rātou i haʻapārahi iāna, hinaʻaro, ʻua manaʻo vau, ʻua ineine atoʻa vau nō te tuʻu iāna e rāpae, e maʻiti terā hoʻi ia, parauhia, faʻatāhuriraʻa ia Moetai. E maʻiti ʻo Pascal Haiti Flosse i te ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa Moetai Brotherson, mā te rave ʻāpiti i te ʻohipa e te tāvini huiraʻatira Ariʻa, nō Teave Boudouani Chaumette, eʻita ʻoia e maʻiti i te ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa. ʻUa hoʻo mai te taiete tere Tahiti e vaʻu pereʻoʻo ʻāpī nō te utaraʻa i te taʻata. Mau pereʻoʻo teie e tere 100 i niʻa i te 100 i te uira, hōʻē teie rāveʻa nō te faʻaitiraʻa i tāna mau haʻamāuʻaraʻa. E riro te hōʻē fare ʻoire ʻāpī i te tiʻa mai i teie mau taime i muri nei i te ʻoire nō Pātio, ʻōpuaraʻa tahito teie nō roto mai i te mau tāvana tahito e ʻo Teiʻore i Manuia, e ʻo tā te tāvana ʻāpī ʻo Martial Teroroʻia e maraʻo ra, e rave roa i teie nei paturaʻa. Haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa. Nō te ʻiriti i teie veʻa, haere roa tātou i Tarahoʻi, inaha i reira te tere au mai te reira, te tereraʻa ʻohipa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi, tiaʻi noa atu ai teie fārereiraʻa i te mau pupu Autonomie, ʻia au i te piʻiraʻa a te mono peretiteni nō te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi ʻo Anthony Géros, i niʻa iho ai te parau nō te ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa Moetai Brotherson, nō Teave Boudouani Chaumette, eʻita roa atu ʻoia e rave i teie nei ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa, ʻāreʻa nō Pascal Haiti Flosse, tē moemoeā faʻahou nei ʻoia e rave ʻāpiti i te ʻohipa e tō te tāvini huiraʻatira, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mataʻi Horahi. Nous aussi, on a la peau dure. On est là, hein, on lâche pas. Voilà. Tē haʻamanaʻo ra tātou i teie mau hōhoʻa o te tāpiriraʻa a te tāvini huiraʻatira i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i te matahiti 2007. Pascal Haiti atoʻa i niʻa i teie hōhoʻa. 19 matahiti i muri mai, noa atu e tiʻa māʻitihia i niʻa i te tāpura huiraʻatira, tāna rā pupu Tāhōʻē Tātou. ʻOhipa faʻahou e te tāvini huiraʻatira Anthony Géros, ʻua ineine ʻo Pascal Haiti. E ʻua tupu te hau, terā ia 777, ʻua haʻapārahi mātou ia Richard Tuheiava, Toʻofa, ia Moetai, député, ia teie mau tāvana i Tevaiuta, ʻo Tina Cross, e ʻo Tony Géros. ʻUa rave ʻē na mātou i te ʻohipa, terā rā, i roto i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻaita mātou i rave atu ra. Hinaʻaro au e rave tāhōʻē, ʻia parau anaʻe tātou i te tāhōʻē. Faʻaʻohipa ia terā parau, teie ia te taime, nō te hiʻo e piti matahiti, mai mea nehenehe e rave ʻāmui, mai mea ʻaita e nehenehe, terā hoʻi ia, mea ʻaita e nehenehe parauhia, ʻaita e faʻaʻitehia i mua i te huiraʻatira, nehenehe e rave ʻāmui, teie tāpura ʻohipa faufaʻa. Nō Teave Boudouani Chaumette, tiʻa māʻitihia ʻaita rā e pupu i te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻAita ʻoia e tūʻati ra i te poritita o te faʻataʻa-ʻē-raʻa i te hau farāni. Moetai a toujours été très courageux. ʻAita tōʻu e fifi e Moetai, tāʻu noa e hinaʻaro nei e rave ʻāmui i te ʻohipa e ʻōna ʻia ʻāfaro mai ʻoia i tō mātou mau manaʻo. ʻIa tupu te ʻaitauiraʻa e ʻōna, ʻeiaha paʻi ʻoia e haʻafaufaʻa ʻore i tō mātou mau manaʻo. Piti matahiti e toe ra, rave rahi mau tāpura ʻohipa tītauhia i te rave, tē tiaʻi mai ra te nūnaʻa. ʻA tiaʻi noa atu ai te pāhonoraʻa a te tāpura huiraʻatira i Taʻahere a Pōrīnetia, te piʻiraʻa mai roto mai te tāvini huiraʻatira e taua parau. I roto i te ʻāʻau poritita o te fenua nei, hōʻē noa taime te faʻaʻohiparaʻahia te ture 157 toma 1, te haʻaparariraʻa o te ʻāpoʻoraʻa rahi te tau ia ʻo Gaston Tong Sang. ʻĀreʻa te ture 157, ʻia mau hoʻi te tereraʻa ʻohipa, i reira noa te hau farāni e faʻaʻohipa ai tōna mana. I te pae nō te ture, i mua i te ʻūʻanaraʻa te parau nō te māfereraʻa e ravehia ra i niʻa i te mau tamariʻi tamāroa e tamāhine, ʻua faʻaoti te faʻaterehau nui e tiʻaʻau ra i te parau o te ture ʻo Darmanin tāne, e ʻia haʻavā ʻoiʻoihia teie mau taʻata i rave i teie mau ʻohipa ʻino, ʻia nehenehe tā rātou mau utuʻa ʻia faʻaoti ʻoiʻoi atoʻahia, te ʻohipa atoʻa ia e rave ʻoiʻoihia i ō tātou nei, mea nāhea rā tōna faʻanahoraʻa, teie mai te pāhonoraʻa, mai roto mai iā Rarahau Maha Cheong. ʻUa taparahihia teie vahine i tōna hoa tāne, e ʻua māfera atoʻahia, i au i te ture, e haʻavāhia teie huru ʻohipa ʻiʻino i mua i te tiripuna hara rahi, Teie rā, nō te faʻaʻoiʻoi i te haʻavāraʻa, e tiʻa e tuʻu teie ʻohipa i mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa. E faʻaotiraʻa teie nō roto mai i te taʻata i rave ʻinohia, e faʻaʻite mātou i te mau vāhi maitaʻi, e ʻia ʻore teie ʻohipa ʻia faʻahoʻihia i mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa. ʻOhipa hoʻi teie e haʻavāhia i mua i te tiripuna hara rahi, inaha e ravaʻihia i te taʻata i hara 15 tōmā 20, ʻaore rā 30 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa nō teie ʻohipa māferaraʻa. Terā rā ʻia tuʻu anaʻehia i mua i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, e iti mai ia te matahiti fare tāpeʻaraʻa i te hōʻē pae, ʻāreʻa rā i te tahi pae e rave ʻoiʻoihia teie haʻavāraʻa, ʻia ʻore teie taʻata i rave ʻinohia e tiʻa i maoro, ʻia oti teie ʻohipa i te haʻavāhia. Tē poroporo nei teie pāruru i te hōʻē taʻata tei taʻoto i te hōʻē tamāhine mai tōna 12 raʻa o tōna matahiti e tae atu i te 17 raʻa o tōna matahiti. ʻAita e tuʻuhia teie ʻohipa i mua i te tiripuna hara rahi, ʻua haʻavā rā i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, nō te faʻaʻoiʻoi i teie haʻavāraʻa, e nō te faʻarū i te mau rāveʻa atoʻa nō te pārururaʻa i teie tamāhine. Malgré les mesures d'assistance éducative qui sont mises en place. Noa atu te tauturu a te mau rave ʻohipa a te pū tōtiare nō te pāruru i teie tamāhine, tē ʻite nei tātou teie mahana e ʻua hapu ʻōna. ʻAita i tiʻa i te matahiti. À l'aube de la majorité. ʻAita ʻōna e hinaʻaro i te tauturu, e tē turu noa nei teie taʻata i māfera iāna. Tē ʻite nei teie mahana e noa atu te rauraʻa o te mau rāveʻa nō te pāruru i te feiā i rave ʻinohia, ʻaita te reira e tiʻa e manuia mai te peu e ʻaita te feiā i rave ʻinohia e ani i te tauturu. Te rāveʻa e toe noa i te ture, ʻia tuʻu ʻoiʻoihia te feiā e rave i teie mau ʻohipa ʻiʻino i te fare ʻauri. E teie parau poto nā tātou, ono taʻata nō Raromataʻi ʻo tei haruhia e te mau mūtoʻi farāni nō Raʻiātea ʻo Tahaʻa, mau taʻata teie e hoʻo ra i te rāʻau taʻero ice i rōpū ia Tahaʻa, Raʻiātea e ʻo Tahiti, mau paeheruraʻa ʻo tei ravehia i te 16 nō Tiurai ra, paeheruhia te mau pereʻoʻo, haere roa i roto i te mau fare, noaʻahia te ice, te paka e te tahi tino moni, i te ʻāvaʻe ʻātete rātou e tītauhia ai i mua i te tiripuna nō Papeʻete. E teie parau ʻoaʻoa nō te mau taʻata e rave pinepine ra i te pereʻoʻo utaraʻa taʻata, vaʻu pereʻoʻo ʻāpī tā te taiete Tere Tahiti i hoʻo mai, e mau pereʻoʻo teie tere i te uira, i te matahiti 2019 ra ʻua hoʻo atoʻa mai teie taiete 25 rahiraʻa pereʻoʻo e tere atoʻa i te uira, te auraʻa eʻita ʻoutou e faʻaʻohipa faʻahou i te mōrī ʻārahu, rāveʻa teie nō te faʻaiti atoʻa i tāna mau haʻamāuʻaraʻa. Nā ia Bene te mau haʻapāpūraʻa. Mea māmā aʻe ʻia faʻaauhia i te pereʻoʻo mōrī, mea iti aʻe te fifi mātini, iti atoʻa te māniania, hau roa atu mea maitaʻi aʻe nō te arutai māreva, mai te peu tē faʻahiahia nei te fatu taiete nō Tere Tahiti i teie mau pereʻoʻo tāuira, tē hiti atoʻa ra te parau nō te faʻaʻīraʻa i taua mau pereʻoʻo. Terā nō te mahana, nō tāuira ra, terā te fifi, nō te pūeʻiraʻa tā EDT te hōroʻa mai, e te peu i hōroʻahia mai terā pūe i te, terā mai ra te pūai, te ʻōpuaraʻa, e te tahi atoʻa, i ʻō Taravao, ʻo nehenehe mātou Taravao, tē vai ra paʻi terā mea parauhia panneau solaire, nō faʻaʻīraʻa te mea bus. I mea nō tō era, i mea Papeʻete, te tītau tō panneau solaire, manaʻo nei ʻo e ʻāfaro roa te mea, te matahiti. Mea terā hoʻi tā tātou hinaʻaro ananahi, ʻia monohia mai terā mau pereʻoʻo, e tā ʻārahuhia, mōrī ʻārahuhia, e teie mau pereʻoʻo tāuirahia. Te auraʻa, hōʻē noa e toe nei, mai tā i faʻaroʻo atu ra, ʻia ineine mau vāhi faʻaʻīraʻa, e mōrī uira, nā ʻō tātou i te parau, nā mātou e te reira roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tae noa atu te faʻatereraʻa o te fenua e feruri, mea nāfea i te pāhonoraʻa i terā aniraʻa. Vaʻu atoʻa rā pereʻoʻo tāuira ʻāpī tei hoʻohia, tītauhia e 3 hora nō te faʻaʻī e roaʻa i te tere e 2 mahana i te maoro, hou ʻa faʻaʻī faʻahou ai. E faʻaʻohipahia teie mau pereʻoʻo i niʻa i te rēni piti, ʻoia te rēni rotopū ia ʻĀrue e ʻo ʻOutumaoro. ʻAita e taʻa-ʻē-raʻa teie mau pereʻoʻo tāuira e te mau pereʻoʻo tahito, tā mātou rā e hinaʻaro nei e tauturu ʻoia i te utaraʻa e vai nei, mā te faʻarahi atu ā te mau faʻaʻohuraʻa. ʻIa maitaʻi aʻe nō te huiraʻatira e ʻia ʻōhie aʻe te mau tereraʻa, te fā i niʻa i te rēni piti, faʻatupu te faʻaʻohuraʻa i te mau 10 tae atu 15 minuti atoʻa. I teie mahana, 240 pereʻoʻo faʻauta taʻata fatuhia ra e teie taiete, 10 i niʻa i te hānere e mau pereʻoʻo tāuira, te ʻōpuaraʻa i teie mau matahiti i muri nei, e hoʻo e 60 pereʻoʻo faʻauta taʻata tāuira nō te mono i te mau pereʻoʻo tahito. E teie parau faʻaararaʻa nō ʻoutou e tō Raromataʻi mā e rave pinepine nei te pahi ra te Apetahi Express, tē faʻaarahia mai ra nō te pūai o te miti, ʻua faʻataime te Apetahi Express i tōna tere i rōpū ia Pōporai ʻo Maupiti ā mahana maha, 23 nō teie ʻāvaʻe tiurai nei. Nō teie taime, tē tāmau noa ra te Maupiti Express i tōna tere, mā te vai ara atoʻa ra i te huru o te reva, e te pūai atoʻa hoʻi o te vaveʻa. Oraraʻa tōtiare, haere roa tātou i Pīraʻe, toru hepetoma i teie nei, tō te mau pāpio nō Pīraʻe fāriʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, i te mau tamariʻi nō Pīraʻe e tō rātou ʻutuāfare, arataʻihia teie faʻanahoraʻa i te pū DSFE, faʻanahoraʻa topahia te iʻoa ʻoaʻoa ʻutuāfare, hānere rahiraʻa tamariʻi ʻo tei fānaʻo i teie mau faʻanaʻanataeraʻa i rotopū ia rātou, Merete Atohu. Hou te ʻiritiraʻa i te huiraʻatira ia Pō, tē ʻohu nei te pāpio i te poʻipoʻi i Pīraʻe nei. ʻUa tāpeʻahia teie vāhi e te pū tōtiare, rātou tei haʻamau teie ʻōpuaraʻa piʻihia ʻoaʻoa te ʻutuāfare, ʻōpuaraʻa mātāmua roa, nō te faʻafānaʻo te mau tamariʻi e taureʻareʻa i te mau pāpio. Tē vai ra vetahi tei arataʻihia e te metua. ʻA toru hepetoma teie nei tō mātou faʻatupuraʻa te ʻōpuaraʻa, 2300 tama arataʻihia e te pū tōtiare DSFE ʻo tei fānaʻo i te ʻōpuaraʻa ʻoaʻoa te ʻutuāfare. Nā te piha ārairaʻa fifi, raʻatirahia e Teiva Manutahi haʻapaʻo mai, te fā, ʻia fānaʻo te mau tamariʻi i te mau pāpio atoʻa, e ʻia ʻanaʻanatae te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻutuāfare. Nō te tahi mau tama, ʻa tahi nei rātou ʻa fānaʻo ai i teie huru faʻaʻanaʻanataeraʻa. 3 hora rātou i niʻa i teie mau haʻuti e vai nei i Pīraʻe. Ah, c'était très bien, on s'est bien amusé, en plus c'est gratuit. ʻA hiahia roa teie huru faʻanahoraʻa, ʻua haʻuti maitaʻi mātou, e mea tāmoni ʻore hope te au. ʻUa haere mātou i niʻa i te pāpio, faʻahoro atoʻa mātou te pereʻoʻo uira, te ʻōuʻa rerata, tā mātou i ō maitaʻi, terā ia mau taime fārereiraʻa, te mau hoa, te mau fētiʻi atoʻa ia. Famille, ben, avec le quartier, avec les collègues. I te pae o te mau fatu pāpio, ʻua riro te autaeaʻeraʻa ei ʻohipa faufaʻa nō rātou. E ʻua faʻaoti e ʻiriti te mau ʻūputa i te mau poʻipoʻi atoʻa i teie mau tamariʻi. Mea au roa nō te tamariʻi hoʻi rā, e nō te pūraʻa mau tamariʻi e te mau metua e tē rātou nāvaʻi nei i te pae moni, nehenehe ia rātou e haere mai, e haere e fārerei tā rātou taʻata nā rātou haʻapaʻo te pū tōtiare, e fāriʻi nei e tāpaʻo tā rātou iʻoa, e nehenehe ia rātou e haere mai, e, ben, faʻaʻanaʻanatae, faʻahaʻutiraʻa te mau tamariʻi. I muri i teie mau mata ʻoaʻoa, ʻaita te ʻōpuaraʻa ʻoaʻoa te ʻutuāfare e hope, noa atu e faʻaea te mau pāpio. E arataʻihia teie mau ʻutuāfare hōʻē matahiti i te maoro e te mau rave ʻohipa tōtiare. Tē tiʻaturi nei te pū, e mea nā roto i teie mau taime ʻoaʻoa e matara te oraraʻa o teie mau ʻutuāfare. I muri mai i te mau tataʻuraʻa nō te heiva i niʻa ia Toʻatā, i fāriʻihia mai te mau pupu o tei upoʻotiʻa i te hōtēra Intercontinental, te mau pupu ʻori e hīmene o tei upoʻotiʻa mai i teie matahiti, nō tāna ʻōroʻa mini heiva. Tārenahia teie nei ʻōroʻa mini heiva i te 24, 25, te 31 nō tiurai nei, e hope rā teie faʻanahoraʻa mini heiva i te mahana mātāmua nō ʻātete i muri nei. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, e hoʻi ia tātou i te fenua Tahaʻa, inaha i roto i te mau ʻōpuaraʻa rarahi mātāmua roa o tā te tāvana ʻoire ʻāpī e manaʻo ra i Tūraʻi, tē vai ra teie ʻōpuaraʻa pātūraʻa i te hōʻē fare ʻoire ʻāpī, i niʻa i te tahua nō Maʻinanui, hōʻē tā te rahi teie fenua, ʻōpuaraʻa i ferurihia mai te mau tāvana tahito, e ʻo tei ʻore i manuia, hou te mau pātūraʻa tītauhia e tuatāpapa i te parau nō teie fenua, haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Désiré Teivao. I niʻa i te tahua i Maʻinanui nei teie ʻōpuaraʻa e fā mai ai. I te mau matahiti atoʻa i niʻa i te tahua, e fāriʻihia ai te mau fare tiurai, fare tāmāʻaraʻa, i te mau faʻaoti rau nā te mau tamariʻi. Terā rā i teie mau taime i muri nei, mau pū ʻohiparaʻa nā te hau, ʻo tē pātūhia i niʻa i teie tahua. Te ʻōpuaraʻa mātāmua roa teie a te tāvana ʻoire ʻāpī o Tahaʻa ʻo Martial Teroro Iria, ʻōpuaraʻa i ferurihia mai e te mau tāvana tahito, e ʻo tei ʻore i tupu. I te reo o te tāvana, eʻita teie ʻōpuaraʻa e faʻaea noa i niʻa i te fare ʻoire, e faʻaʻanohia rā te mau pātūraʻa. Tītauhia tātou e faʻaʻano faʻahou te feruriraʻa i mua, nō te pāhonoraʻa hoʻi e te hiaʻai o te nūnaʻa, mai te fare fāriʻiraʻa manihini ānei, te mātete ānei, fare rimaʻi, te reira i te manaʻo, i tāʻu manaʻo ra, e tuʻu mai roto o te fare, taʻa noa hoʻi te parau pū ʻohipa atoʻa ia te ʻoire e te hau fenua atoʻa. Te auraʻa, mea faufaʻa ʻia ravehia te reira tāpura ʻohipa, nō te mea, nō te tūraʻi atoʻa i te parau fāriʻiraʻa rātere i ʻō nei iō tātou. E tāpura faufaʻa mātāmua roa te reira e ō mai ra tō te fenua nō Tahaʻa, fāriʻiraʻa rātere, fāriʻiraʻa manihini. Tei pāpū nō te faʻatupu i te tahi mau ʻōpuaraʻa rarahi, e tāpura faufaʻa iho ā ïa e manuia ai te mau paturaʻa. Pauroa te ʻōpuaraʻa e tāpura faufaʻa. Tē vai ra terā tūʻatiraʻa e te hau farāni, e te hau fenua atoʻa. Tāʻu atoʻa e tītau ra e tō te aniraʻa te ara atoʻa i niʻa i te faito e 80 i niʻa i te hānere, nā rātou te reira e hōroʻa mai terā faufaʻa nō te paturaʻa ia te tāpura ʻohipa. Hau aʻe te mau paturaʻa ʻa ravehia ai, tītauhia i te ʻoire e faʻanaho i te mau tuatāpaparaʻa i niʻa i te huru e te paʻari o te fenua. Inaha, e fenua faʻaʻīhia teie. E pāpaʻi atoʻahia te tahi hōhoʻa ʻāpī nō teie ʻōpuaraʻa ʻāpī. E te fā te tāvana ʻoire ʻāpī, ʻia tupu teie ʻōpuaraʻa i roto i nā matahiti ʻoia e amo ai i tōna tiʻaraʻa tāvana. Tei pāpū, e ʻere teie anaʻe te ʻōpuaraʻa a te tāvana ʻoire nō Tahaʻa, nō te maitaʻi o tōna huiraʻatira. ʻIa ʻite maitaʻi tātou fenua Tahaʻa, e mea ʻaʻano ʻōna, e te pū ārairaʻa fifi tei haʻamau nei ʻōna te vairaʻa. E haʻamau atoʻa hōʻē pū ārairaʻa fifi ʻōna i tō, e terā pāruru atoʻa, te mau poti atoʻa pāruru ra nō te moana. Te reira atoʻa tāʻu e ani ra e haʻamau atoʻa ra i muri mai te ʻōpuaraʻa. Hō tātou ā taʻa ʻē roa atu e reva tātou i te motu nō Takapoto, inaha piti taime i roto i te matahiti, faʻatupuhia te tataʻuraʻa a te mau taʻata rimaʻī. I teie matahiti ʻua haʻafaufaʻahia mai te parau nō te tuiraʻa heipūpū, 10 taʻata rimaʻī ʻo tei tataʻu atu, Punua Toti tei haere atu e hiʻo ia rātou. Heipūpū, taupoʻo e te vai atu ā, te tahi teie mau faʻaneheneheraʻa e hāmani ra i te mau māmā rimaʻī nō Takapoto. I te mau matahiti atoʻa, piti fārereiraʻa tā rātou e faʻaineine nei i te fare ʻoire. Te tiʻaturiraʻa a te mau mero i faʻaineine i te tataʻuraʻa, ʻia faʻaʻite i te piru nō te Tuamotu. 10 feiā rimaʻī i faʻaau i roto i te tataʻuraʻa. Te fā, tītau i te rē mātāmua mā te hāmani i te faʻaneheneheraʻa nehenehe roa aʻe. ʻUa faʻaʻohipa atoʻa mai rātou te tahi atu ā mau pupu nō te mau motu ātea, mai te pōreho, te pātiki, e te vai atu ā. J'ai en train de confectionner un rātū. Un rātū en Tē tui ra vau i te hōʻē heipūpū, e tē vai atoʻa ra te pārau i roto. Les nacres en fleurs. Nō te hāmani i te hōʻē heipūpū, tītauhia ʻia māʻiti maitaʻi te mau pupu. Nō Linda, mero tōmite hiʻopoʻa, e ʻere roa i te ʻohipa ʻōhie. Te parau o te nātura o Takapoto nei, i reira mātou te haereraʻa. I niʻa iho te parau ānei nō te pupu, te parau ānei nō te, nā hea tātou e parau nei, te mau pupa tiare, mea pupa tiare marō, mea ānei te parau o te kere, te nīʻau, terā nā te mau taʻata i, mau māmā hoʻi rā, i haere mai tāpaʻo. I roto i te mau hāmaniraʻa a te mau māmā rimaʻī, ʻua faʻaau atoʻa rātou te faufaʻa nātura, te mau rāʻau, te tumu haʻari, e tōna mau rōʻere. Terā hope roa tā tātou veʻa nō te pō, roto noa mā te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻa te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.